My Idoma, my people, una well done. As una dey see me, as I dey see una, I greet una according to una time, and I welcome una to this Pidgin English Basic Dialect Show. See, I no come here come whine una. You know why? Because I no be six whiners. But the thing wey carry me come be say I wan show una one or two una take see from this week. Because e no get as you wan be, you must know one or two. No be say you shoot bird, mama fly. But this thing wey I wan teach una so, if una hear am, una mind go dey. Because na positive vibe I take come here. So, and the positive vibe go let you know say your shoe shine, your face show, and man, you are doing well. So e get this popular saying wey dem dey talk, anything that goes up must surely come down. See, for where I come from, anything wey go up no dey come down again. You know why? Because that's why I see say if things rise, dem no dey come down again. You know why anything that goes up never come down? Because e no dey see chance for fear to take come back. So as e go, e don go like that. Because e no get chance for fear, e don go like that. This man. Na so that one. Then anything wey go up, e no dey come back again. So e get this popular one, another one wey dem dey talk, give what belongs to Caesar to Caesar. Now, so anything wey belongs to Caesar, Caesar no dey see am again. As e just lose guard am, e don lose guard am go. E no dey see am again. Anything wey belongs to Caesar, Caesar no dey see am again. You know why? Because Caesar don too seize things. So me, all of us dey seize things. So now all of us now go dey seize things. All of us go turn Julius Caesar. You are a mumu man. So I know say e get this modern cooking utensils wey dey use for kitchen, stove, gas, hot plate, una know am na. Okay, okay. Una don notice say if you use wood, firewood take cook, and if you use those modern cooking utensils take cook, the taste no dey dey the same. Firewood don dey make sense pass those cooking utensils. So, una don notice. That's why I see say party jollof rice dey sweet pass all this restaurant jollof rice, all this fast food jollof rice. You no get the way you cook am reach, party jollof rice, ah, e sweet die. What? Pass all this restaurant. So una know why e be like that, because even the firewood na ingredient on its own. Jesus! That's why I see say e sweet. All those modern, dem no be ingredients. Firewood don dey since, e don turn ingredients. Because of the day wey e don old, e too don turn ingredients. So that's why I see say party jollof rice e sweet pass normal restaurant jollof rice. That's why I see say food wey you cook with firewood make sense pass food wey you use modern days cooking tools dey cook. I greet una. Okay. So e get one, this thing I wan teach una based on popular demand. My guys don dey call me, "How far, how far, how far, how far?" So today I say make I come teach una chord. So wetin be chord? Chord na when you play two or more notes together to give one unique sound, na im be chord. And you know say we get bass, bass dey play chord, keyboard dey play chord, guitar dey play chord. And these three people, three instruments, dem no dey do play chord, dey approach chord the same way. Dem dey different. Get the way bass dey approach im own. So, but this one I wan come teach una so, na how to use melody, how to solo with melody, then at the same time hold the chord as progression. So the song wey I wan use na You Are Alpha and Omega. Take show una example. We give you all the glory. But I go use You Are Worthy to Be Praised. Take, I go play am for them. Una take show una example. Una see. Watch you. Sorry. Shey you see am? So na this chord pattern I wan show una today, how to play. So wetin be the chord pattern? This one, you are worthy to be praised. You are worthy to be praised. See, you see say I solo the melody of the song at the same time hold the chord as progression. So now make I show una. This thing I play now, na C I take play am. So, but I wan show una for G. Na G I wan show una. So normally, we get different pattern of chord. Get different, but this one I wan show una, the one I dey play wey dey comfortable for me to dey do this melody soloing work. Shey you get? So the first chord wey I wan show una today na Do. I know say Do na Do mi So. do, mi, so. But one thing wey you go know, the root note of every chord go dey up. Na im go dey this string. Na im go dey this top top string. Then the rest one go just dey this, all this light light. Na im go dey this down here so that the sound go dey light. So that e no go dey, if all of them dey up, all of them dey up like this, e go dey muddy. So you no go get the feeling of the chord. You get? So you go know that one first. So, and the root note na im go dey up. Once the root note dey up, any other note wey dey follow, you fit change am because of the positions of the note for the strings. You fit change am so that e go dey easy for you. But if you fit dey wide your hand like this, fine. But if you no fit dey wide your hand, you fit change am. So the first one na do mi so. So see the hand pattern I use for you. This na my thumb. So if I tell you from my first finger for my thumb, na this one. My second finger for my thumb, na this one. My third finger for my thumb, na this one. My fourth finger for my thumb, na this one. So you get. So now, to hold my do now, see my do, then the next one na so, then the next one na mi. So you get. I wan wide my hand, tear my hand. I no use this finger because I fit use this finger do other things. That's why I no use this finger. Shey you see am? So this na do, so, mi. Normal. Normal do, mi, so. But I no dey use this one. We still even get another one. If you no wan use this one, you fit use this one. Do, do. That's G, G, mi. G, G, B, do, do, mi. But I no dey use this one too. I no dey use that first one. I no dey use this one. So the one I dey use na this one, diminish. So diminish chord na I dey use for this one. So the hand placement now for this one, na this one I show na hand placement, because na I dey use, those one I no dey use am, so I no show na hand placement. So the hand placement na I dey use na second finger for my thumb go hold the root note, which is do. Then first finger for my thumb go hold la, which is E, which is E. Then fourth finger for my thumb go hold mi, which is B. So first finger for my thumb go hold the do, which is the root note, which is G. So this one na my do. Shey you get? Then my re now, normally re suppose be like this, or like this, or like this. Anyone here, e suppose dey like this. But no be so I dey hold am. So instead of my la, I come change my la to my do. I know instead of to hold la, I come hold do. So e come be like this. So my second finger from my thumb go hold the re, which is A. Then my third finger from my thumb go hold do, which is G. Then my fourth finger from my thumb go hold fa, which is C. So do, re, re, you get. Then the next one na mi. So mi, the mi wey I dey hold, na im be this one. Na this one I dey hold. Mi, do, so, mi, do, so. Instead of, you see say the hand wide, my hand no wide reach like that. So mi, ti, so, instead of this one. But I no dey hold this one. So I come hold, instead of my ti, I go raise am up, I go hold my do in place of my ti. So e come be like this. So the hand placement now go be mi, my mi dey on B, my second finger for my thumb go hold mi from B, then my first finger for my thumb go hold G as my do, then my fourth finger for my thumb go hold so. So, get. You see am? This one na my main. Then mo enter my fa. So my fa, normally fa go dey up. So na the fa own I dey hold be this. Or this one. But I no dey too dey hold this one. The one I dey too dey hold here. So this chord pattern now, my fa, which is the root note, go dey up. Then fa la do, instead of my do, I'll come hold re. I'll come hold re. You get? And this chord too, you fit still use am as re chord. Re, fa, la. You fit use am as re chord too. So either you use this one as your re, or you use this one as your re. But me, I dey use am as fa and re sometimes. So now the hand placement, my second finger for my thumb dey hold the root, which is fa, and the root dey on C. Then my first finger for my thumb dey hold re, which is A. And my fourth finger for my thumb dey hold la, which is E. So, you get? So, fa, do, re, mi, fa. Then the so own. Na this one I dey hold. Na this one. So instead of my re, I go raise the note, come hold mi. Or this one. Or this one. But I no dey hold this one, na this one I dey hold. So this one na my root note, normal, which is so. I dey hold, go dey my D. Second finger for my thumb go hold D, which is so. Then first finger for my thumb go hold mi, which is B. Then fourth finger for my thumb go hold ti, which is F sharp. So, see am. Then the next one na la. See the la wey I dey hold. Instead of this one. So na this one I dey hold. So instead of my mi, hold la, I go replace that mi with so. So my first finger for my thumb, which is so, go hold, my first finger for my thumb go hold so, which is E. No, my second finger for my thumb go hold so, which is E. Then my third finger for my thumb go hold, no, sorry. My second finger for my thumb go hold la, which is E. Then my third finger for my thumb go hold so, which is D. Then my fourth finger for my thumb go hold do, which is G. So just one straight pattern. One straight pattern like this. So if you no wan use this hand, you use this one. Then this next one na my ti. So the ti wey I dey hold na this one. Na be ti wey I dey hold, which is ti, ti, so, re. So instead of your fa, re, fa, instead of your fa, you replace am with so. I dey replace my fa with so. So e come be ti, so, re. So my first finger for my thumb dey hold the root, which is ti, normal. And the root dey on F sharp. My second finger for my thumb dey hold the ti, which is wey dey, and the ti dey on F sharp. Then my first finger for my thumb dey hold the so, the so dey on D. Then my fourth finger for my thumb dey hold the re, the re dey on A. So, see am? Then before you come hold your do. So the see am. You see am? Shey you see am now say na wetin na the chord wey I take play the We Give You All the Glory. Na I use take play. Na I just show una now so. So as una watch this chord now so, how una see am? E still get some techniques wey I dey use. So the next chord lecture wey I go do, I go show una the techniques and another chord inversion pattern. Because this one now na to solo song. To solo song. As you dey solo the song, you go dey hold this one according to the song. Time no dey, I for play another song for una, still hold the same chord. So the one I play first, you get this chord wey I use when I play. This one too na still another chord pattern. So just stay on this channel. You go see, I go teach this one too. So thank you for watching this video. This video wey you just watch now, thank you for watching this video. And as you dey watch am for beginning till now, if you never subscribe, abeg, click the subscribe button. Then you go see one primary school bell wey go come. Click that primary school bell. Then once you click that primary school bell, you go come show one thing like this. Just leave am. You know why? Because higher institution no get bell. So na only primary school and secondary school na im bell end. So higher institution no get bell. To see higher institution get bell, for still click am too. So that if you click am and the bell come turn to secondary school bell, anything I dey post for here, you go dey see am, and you go be the first person to see am. Before you say, "Hey, hey, hey," for other people, share and give other people, you don see am. And most importantly, abeg, help me share this video. Help me share this video to your guys wey dey play instrument, to help me share and give them. They go like am too. As you like the video too, they go like am. Abeg. My name na Emmanuel Fukados, aka Imi Bass. Anywhere you take see me, Imi, me and you go dey, me and you go relate. But abeg, help me share this video and make you subscribe. I greet una, I greet una. Thanks for watching this video. Greet una.